Hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr, hem dä çok saa olun, ani bakmadan sizin dä sıkı grafiinizä klisedä bulêrsınız vakıt da gelersiniz Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına, katılêrsınız bizim programalarımıza. Çok saa olun, ani teklif ettiniz bu gözäl programaya. Boba Pötr, bölä bir gözäl yortulu atmosferada, sanêrım, yazacez büün bir meraklı programa, angısı faydalı olacek herbir insana, herbir cana. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Nicä bileriz, her yıl canavar ayının 30-unda pravoslav hristiannarı anêrlar bölä ayozları, nicä Vera, Nadejda, Lübov hem dä onnarın analarını Sofiya, angıları hristiannarın zeetlenmesindä atılmadılar Allahtan. Ayozlar Vera, Nadejda hem dä Lübov duudular İtaliyada. Onnarın anaları Sofiya dul karıydı, hristiankaydı, angısı kendi uşaklarını terbiyetti sevmää deyni Allahı bütün ürektän hem dä candan. Rimin padişahı Andrian üürenip, ani Milanda yaşêêr bir dul karı hem dä onun üç kızı, hem dä ani onnar açık ilerlederlär Allahın laflarını, istedi kendisi maasuz buluşsun hem dä lafetsin onnarlan, atılsınnar deyni Allahtan, ama onnar çetin kendilerini tuttular bitkiyädän da atılmadılar. İsteerim taa derindän annadasınız, boba Pötr, çünkü klisä kiyatlarında pek geniştän hem dä çok yazılı bu dört ayoz için, angıları çok zeet çektilär da bitki-bitkiyä kazandılar gökün padişahlıını. Buyurunuz. Büünkü gündä var bir yortu, angısı adlanılêr te bu ayozların adına. Lääzım sölemää, ani dooru sölediniz, ani imperator Adrianın vakıdında yaşardılar bu ayozlar. Da annadıynan bunu, imperator Adrian çaarêr bu anayı hem bu üç uşacıı, ani onnar, görmää onnarı, nesoy onnarın inanı. Gördüünän, ani onnar bölä inanêrlar Hristos Allahımıza, o alêr da yollandırêr onnarı bir yazıçniţaya, angısı vardı üüredici yazıçniklerin. Ani o onnarı savaşsın çevirmää yazıçestvoya deyni. Da götürdüünän onnarı orayı, çok vakıt onnarı savaştı üüretmää bu karı, ama bişeycik yapamadı. Da genä geldiynän bu imperatorun önünä, bu üç kızçaaz, hepsicii küçüktü, birisi 12 yaşındaydı, birisi 10 yaşındaydı, birisi dä 8 yaşındaydı. Bunnar üçü dä nicä bir aazdan söledilär, ani onnar inanêrlar sacım Allaha, bizim Allahımıza hem Saabimizä İisus Hristosa. Da bunnarı işittiynän bu imperator, nicä deyecez, birazcık nicä utandırdılar onu. Da bundan sora o istedi göstermää zeetlemäklän onnarı, ani onnar dönsünnär bu inana. Da ilk kimi çekettilär zeetlemää, o vardı Vera. Aldılar hem büünü, da hepsicii anası da, o kalan iki uşacık da hep durardılar da bakardılar, nesoy Verayı düverlär, nesoy Verayı koyêrlar türlü-türlü zeetlerä, nicä onu smola içinä dä sokmuşlar, nesoy naşey sacım yapmamışlar o uşaklan. Da göreräk bu zeetleri, da bitki-bitkiyä göreräk onun ölümünü dä, bu iki kızkardaş taa da pek çeketmişlär inanmaa Hristosa, ani görmüşlär, ani onnarın kızkardaşı bölä kaavi inan tutêr. Da bölä biri-biri ardı sora, deyecez, soracım öbür kızkardaşı aldılar, Nadejdayı, soracım da Lübovi, angısı hem küçücüktü, onnarı hepsini onnarın anasının önündä öldürdülär. Da anasını hiçbir şey yapmadılar. Anası gömmüş kendi üç kızçaazını mezarda da üç gün kadar bulunmuş o mezarların yanında. Da lääzım, te biz yok nicä bunu kendi fikirimizä erleştirelim, deyni için nesoy vardı onda bu deyecez, ürek, ani bölä görmää kendi uşaklarını, nesoy onnarı öldürerlär. Da bileräk, ani herbir ana kendi uşaan için canı yanêr, o bölä dä öler o mezarların yanında. Da açan geçer çok vakıt, hristiannar hep bir uura koyêrlar, nicä te bu uşaklar, angıları zeet çektilär açık ayın Hristos için, onnarın anasını da hep ayozlara kattılar. Ani o da göreräk bölä uşaklarını atılmadı Hristostan, üüretmedi onnarı başka türlü, ani atılsınnar, ama savaştı, ani onnar bitkiyädän etişsinnär hem kabledinnär te o veneţları, angısınnarı verer Allah kendi gök padişahlıında. Baba Pötr, çok saytları aktardım, baktım, bugünün istoriyasını söyleyecäm, okudum, ama bir erdä dä bulmadım, kimdi onnarın bobaları, kimdi ayozlu Sofiyanın adamıydı. Bekim, siz neredäsä karşı geldiniz, çünkü taa zeedä okuyêrsınız. Bir şey yazılı mı kiyatlarda onnarın bobaları için dä bu ayozlu Sofiyanın adamı için? Kimdi o? Lääzım sölemää, ani biz açan okuyêrız te bu yaşamaları için ayozların, bu yaşamaklarında yazılêr te taa önemni işlär, ne lääzım bizim canımıza deyni. Da o iş için te bu işlär, ani kimmiş onun adamı, neredä onnar yaşarmışlar, nesoy onnar yaşarmışlar, pek açıklanmêêr. Deyni için o diil faydalı bizim canımıza deyni. Ama taa faydalı te o, ani nesoy üüretmiş kendi uşaklarını, nesoy onnar inanarmışlar. Da bundan da göstermää hepsi hristiannara, nesoy lääzım inan kullanmaa, nesoy lääzım umut etmää Allaha, nesoy Allahı lääzım beenmää. Te bu adları da hep ölä, var nicä sölemää, ani hep annadêrlar bizä, hristiannara, nesoy lääzım yaşamak geçirmää. Zerä çoyu ayozların yaşamalarında karşı gelersin dä, ani söleyecez, taa zeedä karı tarafı inanardı Allahı, ama boba tarafı, söleyecez, adam tarafı, onnar inanmazdılar. Bundan da bän sizä sordum, ama çünkü verdiniz bir dooru cuvap, sanêrım, ani bunnar taa önemli, ne yaptı bu dört ayoz, ani bitkiyädän götürdülär hem dä ilerlettilär bizim Kurtarıcının laflarını. Verip kendi uşaklarına üç hristian adlarını, Sofiya terbiya etti uşaklarında o kadar büük hem dä derin sevgiyi Allaha, ani onnar istämedilär onnarın allahlarına Artemiadaya kurban getirmää. Boba Pötr, söleseniz, ne bu kurban hem dä neçin lääzım onu Allaha getirmää, neçin lääzım kurban vermää? Lääzım sölemää, ani te onnarın vakıdında, açan onnar yaşardılar, vardı, nicä bän sölediydim, ani язычество, da o iş için getirärdilär kurban Allaha. Kurban Allaha, o vardı nicä bir, deyecez, bir свидетельство gibi, ani sän inanêrsın o Allaha. Ani sän ona umut edersin, ani sän onu sayêrsın, beenersin o Allahı. Da o iş için te bu üç ayoz getirmedilär bu kurbanı, bu Allaha, angısı, yok Allah, ama var, deyecez, nicä yazılêr kiyatlarda, ani это insan elleri yaptı bu Allahı, ama diil ani действительно ani Allah olsun. Da o iş için onnar söledilär dä, ani biz inanêrız bir Allaha, angısı var bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos. Da, ama biz, hristiannar, hep ölä lääzım getirelim, deyecez, kurban hep Allahımıza. Kurban, o var bizim canımız. Te bu, biz canımızı lääzım ölä tutalım, ölä halda, ani her kerä dua etmää Allaha, her kerä umut etmää Ona, her kerä saymaa Allahı. Da te bu, deyecez, kurban hem var önemni, ne kadar, ani deyecez, biz gezärseydik dä, çok işleri dä yaparsaydık, te bu, deyecez, görüntü işleri, ani biz var nicä yapalım hristian olarak, ama nicä vardı bölä bir iş, ani te biz gideriz, pomana da yapêrız, hepsicini dua ederiz dä, komkamızı da alêrız, ama yandakı kendi yakındakılarımızı hiç saymêêrız, o zaman ne faydası bu var, deyecez, Allaha deyni yok burada kurban. Deyni için insanın önündä biz göstereriz, ani biz pek islääyiz, ama yakındakımızı beenmeeriz. Deyni için biz saymarsaydık yakındakımızı, olêr ölä, ani nicä apostol hem evangelist İoan Bogoslov ölä söleer, ani nicä var nicä sän seversin Allahı, angısını sän görmeersin, ama sevmeersin kendi yakındakını, angısı senin yanında bulunêr. Onun için var iki, deyecez ölä, zapovedi, angısını lääzım tutsun insan, ani sevmäk Allahımızı, Saabimizi, hem dä beenelim hem sevelim yakındakımızı, angısı bizim yanımızda, hem dä söleniler, ani lääzım sevmää ölä, nicä insan sever kendisini. Bileriz, ani Allah bir, Kurtarıcı bir, inan var 1000-dän zeedä, ama çok erlerdä karşı gelersin türlü adlarda Allah. Neçin sanki vermişlär, söleyecez, taa ileriki zamannarda bölä adları Allaha? Bän te bunu annamêêrım. Siz taa derindän annadasınız, çünkü çoyu da annamêêr bezbelli bu işleri. Neredän onnar alardılar bu adları? Kär nicä burada dedik Artemiadadan. Te bän annamêêrım, neredän bu Bu vardı, deyecez, nicä bir taraftan mifologiya tarafı, ama bän var nicä söleyim, bizim Allahımız için biz ona bileriz, ani o yaşadı bu erdä, gezdi bu erdä, onun adıydı İisus. Da o için biz bileriz, ani ona lääzım dua etmää. A öbür allahları, angısınnar var, deyecez, diil Allah, onnarı insan çıkardardı kendi kafasından, nesoy lääzım inanmaa, nesoy lääzım onnara kurban getirmää, hem onnarın kurbannarı, diil peredaçaya deyni sölemää bölä işleri, neleri onnar yapardılar o kendi kurbannarında. Da o için lääzım sölemää, ani bu uje vardı bir nışan. Bir nışan, ani bu diil inan dooru. Ani Allaha dua edärkän, Allaha getirärkän kurban, bölä işleri yapmêêrlar. Neleri yapardılar onnar, maasuz demää te bu Artemiada için. Maasuz vardı, var hem dä olacek bizim Kurtarıcımız bu İisus Hristos. Vera, Nadejda, Lübov, çevirip bu adları gagauz dilinä, bu inan, umut hem dä sevgi. Bunnarsız insan yok nasıl yaşasın. İnan, umut hem dä sevgi lääzım olsun herbir iştä, ilk onnar lääzım olsunnar Allah için, bizim Kurtarıcımız için. İsteerim taa derindän annadasınız, nicä dooru yaklaşmaa, nicä dooru inanmaa, nicä umutlanmaa, nicä dooru sevmää Allahı bütün ürektän hem dä candan. Lääzım sölemää, ani te bu adlar, dooru sölediniz, ani gagauz dilinä bölä çevrilenerlär. Deyecez, Greţiyada onnar grekçasına söleniler, ama bizdä te tutunmadı bu adlar, deyecez, gagauz dilindä, ani olsun te karıların adları, deyecez, ani olsun sevgi, umut. Hep gözäl olaceydı, ani bizim dä Gagauziyada olsun bölä adlar. O hep o Vera, hep o Nadejda, hep o Lübov, ama olaydı gagauzça, başka türlü dä biz, deyecez, annayaceydık, ani bu gagauzlar var bu adlarda. Diil, biz rusça kullanêrız bu adları, ama, deyecez, grek dilindä, urum dilindä onnar başka türlü sölenilerlär. Diil Vera, deyecez, ama başka türlü. Bölä var nicäydi gagauzçada, ani karılar hep taşısınnar bu adları. Ama bakmayarak buna, lääzım sölemää, ani inan, te o zaman, açan yaşardılar bu üç ayoz, vardı, nicä koolardılar inanı. İnanı yakışmardı açık inanmaa, inan için yok nicäydi sölemää bişeycik. Ama şindi bakarak, bizdä yok ölä açık, deyecez, goneniyalar inan için. Ama çoyu utanêr hem dä küser te ona, ani neçin bizim inanımız için prost söleerlär, ili naşsıydı, diil dooru onnara danışêrlar. Da lääzım sölemää, ani Allaha hem inana yok fayda te ondan, ani ili bir zarar, ani onun için prost söleyeceklär. İnsan sade kendisinä var nicä prost yapsın bir bişey, açan o söleer, ani te benim için prost söledilär, deyni bän hristianım, o iş için. Ama lääzım inanı göstermää diil sade laflan, deyni biz laflan yok nicä inandıralım insanı. O inanmarkan Allaha, o bilmärkän Allahı, o geldi bu fikirä, nicä yaşadı. Da o yok nicä annasın te onu, kim ani inanêr. Da biz onu yok nicä nesoy da zorlan da getirelim inana. Nicä var bir, deyecez, pilda gibi, bir kör adam için hem süt için. Ani o sorarmış kendi kafadarına, angısı görärmiş, demiş, yakışêr mı bana söläsin, ne o var süt hem ne benizdä var. Da o sölärmiş, te süt, o biyaz. Biyaz, te nicä yaprak, angısında biz yazêrız. Demiş, a, annadım, biyaz, hem dä o fışırdêr. Deer, net, fışırdamêêr. Süt, deer, biyaz nicä un. Deer, a, nicä un mu? O zaman hep ölä biyaz hem dä yımışak mı? Da biri-biri ardı sora te bölä getirdärmiş ona, deyecez, örnek gibi, ne o var süt, da ölä dä getirmemiş dooru fikirä. Neçin? Neçin ki her sıra insan inansın deyni, hem insan annasın deyni, ona lääzım, nicä deyecez, o görsün lääzım. Это личный опыт. Ani insan lääzım bunu переживать etsin, lääzım gelsin bu uura, ani inanmaa deyni Allaha. Ama inanı var nicä biz gösterelim başka türlü. Biz bulunêrız, deyecez, обществода, da biz lääzım kendi yaptıklarımızlan açık nasaat edelim. Açan biz kendimiz bileriz, ani biz yaşayarak bu dünnedä, biz sayêrız te o insannarı, kim ani, deyecez, dooru işleer, geler вовремя işä, deyecez, yapêr işini islää, hem dä yardım eder dä bir-bir başkalarına, o zaman biz onu sayêrız. Te bu var, deyecez, bir, nicä deyecez, bir örnek gibi hristiannara deyni, ani nesoy lääzım götürmää kendini. Açan sän yapacan te bu hepsi işleri, ama bakmayarak te bu günahkär dünneyä, savaşmayacan gitmää hep o yoldan, nedän giderlär günahkärlär, ama yardımlayacan onnara, nasıl da, ne däseydi, bir yalpak laf söleyecän. O zaman onnar da göreceklär, ani te o gitmeer te bu yoldan, nesoy biz gideriz. Ama yardım eder bizä, bakmayarak, ani biz bölä götüreriz kendimizi. Da bu var, deyecez, örnek hem üüretmäk, nesoy lääzım inanmaa başkasına. Da o zaman öbür dä insannarda açılacek biraz fikirleri, ani nesoy lääzım dooru inan kullanmaa. Bölä umut da hep ölä. Bizdä sade var bir umut Allahımıza. Deyni için, nicä var Psalterdä ölä söleniler, ani, rusça söleyecäm, не надейтесь на князя, на сына человеческие. Deyni için onnar insan oolları, onnara umut etmää yok ne, sade var umut bir Allahımıza, angısı bizä verer hepsicini, ne lääzım bizä. Da biz açan umut edecez ona, o da bizä verecek te bunnarı. Ama biz çok sıra aalaşêrız, ani te bizim yaşamamızda te bu yok, o yok. Ama istedik mi biz, dooru mu istedik, kullandık mı biz te o inanı? Deyni için, nicä Hristos söledi, sizdä olasaydı inan bir hardal tenesi gibi, o zaman siz sölärsiniz bir bayıra, geçsin bir başka tarafa, o geçecek. Ama bizdä var te bu, deyecez, сомнение. Biz inanmêêrız bitkiyädän, o için dä umut etmeeriz te Allaha. Hem dä sevgi için artık söledim, ani nicä lääzım sevmää Allahı, lääzım sevmää ilkin bizim yakındakımızı. Açan biz onu sevecez, o zaman biz gösterecez sevgiyi Allaha da. Deyni için herbir insan, ani yaşêêr bu dünnedä, o var образ и подобие Божие. Çok saa olun, bölä derindän annadêrsınız, ama, boba Pötr, bän çekettim düşünmää maasuz bu studiyada sizin laflarınızdan, ani bekim var nasıl vermää bizim uşaklarımıza bu adları gagauz dilindä, deyecez, inan, umut hem dä sevgi. Sanêrım, ani insannar, angıları siiredeceklär bu programayı, çoyunda peydalanaceklar bölä fikirlär. Klisä vaftiz edecek mi uşakları bölä adlarda? Klisä vaatiz eder ölä adlarlan, hem varınca vaatiz etsin, deyecez, açan olacek ii sözlemäk bizim arhireydän, ondan alacez izin, da ozaman uje ötää dooru varınca. Kim isteyecek, varınca yaklaşsın, da bu işi varınca lafetmää. Ama bu iş lääzımdı, nicä benim bakışımdan, ani bu işlär varınca da olsun çoktan, ama insan diil sınaşık, ani te vermää ölä ad gagauzça deyecez. Biz lääzım verelim ölä adları, angısınnar, bizdä ölä var tradiţiya, biz lääzım söleyelim, ani bizim klisemiz o var rus klisesi, Русская православная церковь, hem dä Молдавская митрополия. Da bizdä ölä tradiţiya var, ani biz açan koyêrız ad uşaamıza, biz koyêrız nesoydu ayozun adını. Koymêêrız türlü-türlü adlar, ne var bu dünnedä, ama savaşêrız ayozun, ne için, ani ayoz dua etsin te bu uşak için, ani o dooru yola konsun, ani büüsün, olsun, действительно deyecez, hristian gibi olsun. Da o iş için alêrlar te o adları, ani var kalendarda. Kalendarda bizdä yazılı rusça, da yazılı nicä adlar te giderlär rus dilindä. Ama ölä dediynän Vera, da, o je var gagauzça inan. Deyecez, hep o laf, ama başka dildä. Da o iş için bän ölä, benim düşünmeklerimä görä, ani varınca bu işi yapmaa. Sevda, umut, başka gagauz dilindä lafları işiderim. Türkiye devletindä, te diil çoktan oradan geldim, ani koyêrlar bu adları uşaklara. Da. Sanêrım, ani biz dä yavaş-yavaş gelecez bu uura. Lääzım olsun, ani görünsün, ani bunnar var pravoslav gagauzları. Ayozlar Vera, Nadejda, Lübov hem dä onnarın anaları Sofiya çok zeet çektilär Allah için, büük sevinmeliklän karşıladılar zor ölümnerini. Ölüm o bir çirkin iş, ondan yok nasıl kaçmaa, geldi mi saadın, lääzım insan geçinsin bu topraktan. Ölä, nicä bileriz, yaşamak kurulu. Sevinmeliklän karşılamaa ölümünü nasıl karşıladılar ayozların çoyu, bu sırada Vera, Nadejda, Lübov hem dä onnarın anaları Sofiya, bu pek bir büük iş. İnsanın fikiri yok nasıl kaplasın bunu. Nasıl karşılamaa var nasıl ölümü sevinmeliklän. Çoyu insannarın fikiri bunu kaplayamêêr, boba Pötr. İsteerim taa derindän annadasınız, nicä dooru bu iş lääzım olsun, hem dä nesoy insan lääzım hazırlasın kendini, ki sevinmeliklän, söleyecez, karşılasın kendi ölümünü, kendi saadın geçinmesini. Lääzım sölemää, ani ölüm, onu çıkartmadı, deyecez, Allahımız. Ama biz, insannar, kendimiz buna geldik. Açan taa ray başçasında bulunardı bizim praroditeli Adam hem Eva, onnar ozaman seslämedilär Allahı, da kendi seslämemezlän onnar ölä yaptılar, ani bu vakıttan ötää dooru başladılar günahın beterinä ölmää, kabletmää ölümü. Da ölüm o var, nicä deyecez rusça, ani некое чуждое insana, da o için insan korkêr bundan. Ama insan, angısı annêêr, ani biz burada bulunarak bu er üzündä biz var sade musaafir, ani bizim, deyecez, memleketimiz bulunêr göklerdä, Allahın yanında, hem dä nicä Hristos söledi, ani orada hepsinä deyni var kendi evceezi, deyecez ölä bir laf. Erleri. Da, kendi erleri. Biz lääzım ölä kullanalım, ölä inan hem ölä yaşayalım, ani savaşalım beklemää daje bu ölümü, ani geçmää deyni orayı. Ama lääzım bunu da sölemää, seviner te o, ani gider orayı, açan o dooru yaşadı. Açan diil ani o annadı, ani dooru yaşadı, ama kendi dooru yaşamasınnan O görmeer prostlukları, ne var bu dünnedä. Savaşmêêr başka insanı, deyecez, осуждать etmää, naşey da sölemää başka insan için. O görmeer prost işleri, ama görer sade misleyi, da o için o sevinmeklän oraya gider, da Allah da onu kableder. Ama açan biz, yaşayarak bu er üzündä, hep bir maana bulêrız kimäsä dä. Hep naşey da beenmeeriz, bunu yapmêêrız, onu yapmêêrız. Bizä çirkin geler, hem dä korkêrız, ani naşey bizi var nicä ötedä beklesin. Kimsä korkêr brakmaa bu dünneyi, deyni var büük zenginnii. Başkası, ani bitirmemiş nesoy da işini bitkiyädän yapmaa. Da te bu işleri açan insan korkêr brakmaa eri, deyni annêêr, ani naşey ötedä var nicä ona olsun. В глубине сердца. Bekim o fikirinnän pek annamêêr, neçin o korkêr. Ama korkêr, ani te bu günahları işledi bu er üzündä. Da o için klisemiz her kerä çaarêr insanı, ani taa bitkiyädän, taa etişmediynän te o saat, ölüm saadı, biz her kerä lääzım olalım hazır. Her kerä. Te deyecez, nicä var hep pilda, angısı bulunêr Evangeliyada, 10 kız için, angısınnar beklärmişlär saabiyi, deyecez, güveyi, düün varmış, beklärmişlär güveyi da güvää geç kalarmış. Da hepsi yatmışlar, da uyuklamışlar. Da varmış 10 fikirli, a 10 fikirsiz kız. Da açan uyanêrlar, fikirlilär almışlar yanına oloy da, ani donatmaa kandillerini, donadêrlar, giderlär ötää dooru. A bunnarda yok oloy, almamışlar yanına, deyni fikirsizmişlär. Da burada onnar kaçarak bu fikirlilerä dä söleerlär, ani veriniz sizin oloyunuzdan bizä dä, ani biz dä yansın. Demişlär, gidin dä satın alın. Neçin etişmeyecek ne bizä, ne sizä dä, kalacez, nesoy biz karşılayacez güveyi. Da burada bunnar kaçarak giderlär yapmaa te bu işi. Ani satın almaa, da açan gelerlär satın almaa, satın almaktan görerlär, ani güvää uje gelmiş, düün gider, ama kapular kapalı. Da açan uurêrlar kapuya, söleerlär bölä, ani bän sizi bilmeerim. Hepsi, kimi bän çaardım, ölä bir laf burada, hepsi bulunêr, bän sizi bilmeerim, gidiniz buradan. Da bu var bir iş, ani ne bizä annadılêr, ani açan yaşêêrsın bu dünnedä, lääzım etiştiräsin yapmaa te o ii hem faydalı işleri. Ani te bu ii hem faydalı işlärlän sän gidärsin, soracam, gök padişahlıına. Açan bizim Allahımız artık gelecek, olmasın, ani biz bitkinci sekund savaşêrız naşey diiştirmää. Da bölä Hristos söleer bitkidä, ani bilmeeriz ne vakıdı, ne saadı, açan gelecek bizim Allahımız. Nicä annadım, herbir insan ilk lääzım görsün kendi günahlarını, tanısın onnarı. Da açan bu işleri hepsini yapacek, ozaman olmayacek vakıdı da, olmayacek istemesi dä, havezi dä lafetsin başka insannara. Nicä bileriz, ayozlu Vera, Nadejda, Lübov hem dä onnarın anaları Sofiya, hem dä bir sıra burada sölämedik, çok zeet çektilär. Bitki-bitkiyä onnarın kafalarını kestilär. 777-ci yıldan beeri ayozların moşaları bulunêrlar Elzasta, Eşo kasabasında. Söleseniz, ne bu moşa, nicä dooru hristiannar yaklaşsınnar maasuz moşalara? Moşa o var, nicä biz sölediydik, te o ne kaldı insandan, açan o öler, te bu güüdesi kalêr. Biz hepsimiz günahkär insannar, angılarını gömerlär, onnarın çürüyer kendi bütünnä güüdesi, kalmêêr hiçbir şey, nicä bizim Allahımız söledi, ani sän varsın toprak, hem toprak ta olacan bitkidä. Da burada ölä, ani, ama bu ayozları Allah savaşêr brakmaa onnarın güüdelerini dä, ani göstermää onnarın ayozluklarını. Da o iş için çok ayozların var moşaları, angıları bulunêrlar her erdä, deyecez, da savaşêrlar ona gelmää, bizim pravoslav hristiannara, ani baş iiltmää onnara, ani onnara dua etmää. Da açan sän bulunêrsın taa yakın te o insana, deyecez, diil sade nesoy da bir kiyattan okumuşsun, ama açan var onun moşası da klisedä dä sän gidersin, taa yakın sansın biraz, deyecez, прикасаешься, ani ona, da yardımnı da o saa taa başka türlü, deyni insan kendi fikirindä, deyecez, inandı, o inanêr başka türlü. Ani o görer, ani bu insan nesoy yaşamış da onun güüdesi kalmış ölä, niceldi, var nicä sölemää, da çürümemiş, ani Allah onu o kadar bölä tutmuş, ani göstermää insana onun ayozluluunu. Boba Pötr, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi insannarı, angıları taşıyêrlar ayozların Vera, Nadejda, Lübov hem dä Sofiyanın adlarını. Büünkü gündä, kardaşlarım, kızkardaşlar, kutlêêrız hepsini te onnarı, kim ani taşıyêr bu ayozların adlarını. Allah versin hepsimizä, ani savaşalım kullanmaa dooru inan, savaşalım umut etmää her kerä Allaha hem sevmää Allahı. Bizim klisemiz üüreder ölä, ani te bu ayozlar bizä göstererlär, nesoy lääzım yaşamaa. Deyni biz hep bir savaşêrız sölemää, ani bizä zor, ama baktıynan te bu üç küçük uşacaa, angısınnar zeetlenmişlär Hristozun adına, biz lääzım görelim, ani bizim yaşamamızda yok o kadar zorluk, ani biz her kerä, deyecez, gücendirmemää Allahı, ama savaşalım Ona dua etmää, da ozaman Allah da bizä dä verecek te o veneţları, angılarını ne zamansa vermişti te bu ayozlara da. Çok saa olun. İnsannarın aralarında sölener, ani eer bu gün turnalar uçarsaydılar, ozaman Pokrov yortusunda ayaz olacek. Ama eer uçmarsaydılar, ozaman kış olacek biraz taa geç. Bakarak büünkü yaşamamıza hem dä paalara, umutlanacez Allahın yardımınnan, ani kış çekedecek taa geç hem dä pek uzanmayacek. Lääzım sölemää, ani bu var genä, deyecez, bir народное поверье, ölä bir tradiţiya gibi, ani görer insan bu işleri. Ama ölä söleyecäm bän kendi düşünmeklerimi, ani bizim Allahımız hep ölä kendi kiyatlarında da her erdä yazılı, ani bizä veriler vakıtlar, angısınları biz geçireriz bizim yaşamamıza görä. Yaşarsaydık islää hem dooru inanarsaydık, Allahımız verer bizä ölä dä öndericileri, angıları bizim için düşünerlär ya da düşünmeerlär. Da o için biz lääzım her kerä bulalım te bu sebepi kendimizdä. Nesoy biz varız, ölä dä bizä veriler önderici. Deyni kolay kiminsä için açsaydı prost sölemää, o hem kolay. Ama aaramaa lääzım te bu diil dooru işleri ilkin kendimizdä, da açan görecez kendimizdä, hem savaşacez diiştirmää herkezi kendimizi, ozaman bütünnä insan da diişilecek. Nicä преподобный Серафим Саровский söledi, ani спасайся сам, и вокруг тебя спасутся тысячи. Çok saa olun, taa bir söleyecäm, ani bölä derin annattınız büünkü yortu için. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Hepsinizä Allah baaşlasın inan, umut hem dä sevgi. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.